Ora suang ayu bagia manah titiang lamun. Nah. Napi pisané makawin? Apa kané ngrani? Béh. Né malinggih baduur luung tis. Damuh kang sing. Pedalem semetoné ané betén. Jojo matatakan bendika kadi rasa koran sing tu. Né minyak damuh ulung lantas. Padang belus magarang makejang tuuh menit tu. Pedalem né istri-istri. Menawi bénjang yén garang ké tuuh télpon tiang nggih. Ini rasa ramén suung itu. Dija ngigel di suung. Kal kéné ramén suungé nah. Santai, Bro. Sing didian sebak-sebak bunguté. Kanggo luung tegak ya baduur tu. Kanggo sing lu betén ngajak nak mabalik. Cuk, cuk. Ini kemajuan gumi ini. Iya. Tadi ban kedék itu. Nyén ngorin suud. Dah bisa ibadah tu. Brengsek sekan goné. Cuak. Nah, pang kéto deh. Muci kena gumi suba madan maju. Gelung tiban rasa uyak Covid, uyak corona, jani. Hah? Mikir kuah kopi nih. Kejengit, kejengit. Bagian konsumsi, élingan niki sekangkong, kuah kopi ampun niki. Yén dados lunas sing titiang, bakal malih kopi. Cuk, cuk. Pang kéto, cik. Cuk, cuk. Cik. Pemanggu belum. Belum kompak kuang tu. Tadi benedeng seragam kan. Timpal kenyat kanti kolong wongé. Né jak ada encek kejengak, kejengit. Siap. Nah, amah becang ini. Ada. Gus, kéngkén kis kanggo dué, Gus. Mula brengsek, mula, Gus. Lin ras liang kena kéné ngaranang liang niki. Disubané ada lantas madan dini dikira. Ida Brahmana Holaka. I Dempu Bakula kaputra olih Ida Pranda Nabé. I Dempu Bradah ada né ditu dia. Maksudné kéngkén né? Yah. Lédéng liak suba teka, Bu. Béh. Kodok minta nang aé sing kéngkén. Pranda Nabé suba mapica putus. Ngiring okan Idané. Nyak lantas matunggiling pangiwa kalawaning panengen. Ida Pranda Nabé nglarang panengen darma satu gelar. Inalih lantas dini. Adi. Matuan Ida Diah Walunata. Suba kaloktah nglarang nisti neluh anrancana. Béh, dini suba tu rasa jejeh. Was-was keneh. Rih ning ada di gumi ané suba kasusuping Sang Hyang Kala Putra. Bilang nyaluk salikala, ulun kala bangun-bangun cicing aung-aung. Beti. Yud, ning ngelah nyamuk kuwi karetal. Yud, yud, yud. Suara kang kediri-diri. Jero walas. Jerat kayu salih. Nah, apang kéto, Di? Nganutin sodan cainé dadi parekan dut mula. Mula jelema demen magening mula. Kadi rasa masugi ya sing nén suba ngidang macecekiran. Beli ngantos anaké kutai. Iya. Walang kek. Gék ngincap. Duh. Hai, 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 ho. Yén tolih matang. Yén kauh ngincap magending. Timpal magending yén nolih. Sabilang lén, lén yén magending. Timpal magending ya lén, lén. Niki, niki kena ciri. Lu sabar, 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 sabar. Ya. Sing ciri ngeh nguni. Kéngkén. Yén mbok tawang nyama makauh sing sang ci ngelah kuping. Ngelah kéngkén beli ngelonin ya. Yén suba ci ngelah kuping kalangon ci kena. Anggon medi madingeh, ha. Oh, yén mbok anggon ci madingeh sing dingeh ci muni nyaman ci. Makéngkén beli makelora. Dut. Kuda nak madan Ketut dini. Ya. Maksud lu? Ya, maksud gua kan adan gua ini di orang. Wah, ngipit sambil gua ajak yang tuh. Aja adan jang Ketut Kartala, Dut. Kartala adin beli anaké buka cai. Wah, begitu beli kau kan? Memare cang nembleh, memare cang pesu. Dut. Kartala rai beli anaké buka cai. Aduh, kéngkén, cang beli unta bagus genjing kudus nyempah. Siluwung pol, cang. Oh, pang kéto nak makauh. Bumi, bumi cara jani, ya. Heh, kemana nyén, eh? Gus Aji, gitu. Mara teka dagang pinang, nemles Gus Aji, sih. Cicing lah mata, anggon ci mekrek kan. Men iya ngorang cang sih. Iya. Saya tidak berkenal gitu ya. Duh, asing-asing nah ngelaut buku ci, patut ci matakon, patut ci matletek. Bumi Kali Yuga. Hah? Tangkal ciptaning ke bumi Kali Yuga, Kali Sengara. Oh, iya. Sing-sing. Bendan ya ada peken siap. Maksud ci kéngkén? Bendan ya ada peken siap kayang to bumi Kali Yuga. Peken apa siap cara ci? Yé, jani beliau peken siap. Peken siap itu? Swalayan, minimarket, ngajak metawahan tu. Mau ke peken tradisional, meli uyah, bahan uyah, ngadep uyah, meli 1.000 rupiah, uyah bungkus, lu metawahan. Bisa, iraga bakal metawahan. Nah. Heh. Oh, jani, mau swalayan, iya, mabarang aba ke kasir, cek, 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 cek. Ada beli metawahan. Coba bumi, to madan peken siap. Ini jelema sing nawang kemajuan bumi. Bumi pemaju, otaké mundur. Ngudi anjing ngerasa ngotak mundur. Sosiokulturé nyama braya ilang. Di metetawahan to besangkan atetukon, Hah? Dodolan atetukon. Dini ada tawar menawar. Tawar menawar. Ini beras, beras. Lawan hidangnya. Rasa majalan. Hah? Mau di swalayannya jak merasa-rasa di tuh bisa di label. Nawah beli sing dadi ban kuda bepis, kuda label kuda bayar. Tuh aja ajak-ajak mau tertawa kan lain. Misalkan cari peken tradisional, beli uyah di 1.000. Oh. Nah, uyah di 1.000. Di 1.000, bungkus. Isi matawa saya kan dibawa di 50 ya. Oh. Bebang, bawa di 50, ben 50 rupiah ke dagang. Mana? Di mulai misi nyokot uyah, bet. Kopak sih. Oh. Artinya ngidih lebih benci. Nah, ada sih, Bapak. Do rasa raga mabraya. Ulian ada rasa raga rasa majalan. Itu ciri ada rasa. Hah? Mau di swalayannya jak merasa-rasa. Ada apa? Aduh, cara PKK jumah tuh. Oke. PKK beli jumah gitu. Apa kira PKK ya? Meli kebaya ji 1 juta malah kain begitu. Kain, ya. Tahu. Ongkos nyait. Kelangoné ngerik-ngerikang. Koné di dalem di pura dalem. Dalem. Malah kain gén 1 juta. Ongkos nyait gén tuh ben satak. Harus siu satak tuh. Kebaya bodi siu satak. Hah? Kamen pangatung masih ngajak kebaya. Paling sing kamen di satu setengah. 500 paling mudah. Cek tuh. Siu satak 500. Satu tujuh, satu tujuh. Wih. Mara-mara ka baju ngajak kamen. Men, konen senteng. Senteng biin tuh. Paman geringsing. Paman geringsing. Banyak atung tuh. Paling sip, paling mudah 3 juta. Oh. Kondén bén genit. Mahat 10 méter. Pang tegeh. Kondén bén pepayasné bedua, sesangunan ada. Nah, bengigal rejang. Oh, misi berus bén to. Wih, misi cucuk. Misi cucuk, misi supang. Misi supang, misi itu payas I Calon Naga Banda ke Pura Dalem. Meli canang semengan. Hah? Ajin ci 15 tali metawah pang manjo ci 10 tali not ci. Canang meli. Meli canang karuan metawah ento. Brokat sing metawahan. Oh, brokat sing metawah. Tiga jawab nih. Oh, sing rasa masih kuang. Kuang. Makanya jani, saya cang orang. Nuduh lasing kurang ada raos. Bener. Nak maagama. Apa dah, Bang? Magawa ekonomi ini demen apa? Efisien. Efisien. Praktis. Praktis. Nyaman. Oh. Menjanjikan. Bener. Ada pendek promo. Ngalih promo. Mau promo kebaya, promo kamen. Ngigar aja. Gending, Bang. Oh. Bang, beli. Oke. PKK ngolah, ngolah, PKK ngolah, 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 ngolah. Gedé-gedé nyereneng. Asam urat. Molah-molah, gedé-gedé nyereneng misi asam urat. Bisa usul cuma gedé. Ah, kéngkén usul. Wih, marak nak ngaé rejang. Oh. Dadong cang protes. Bener. Tut, dadong sing tadi milu ngigel rejang to. Man, man, man. Nah, giané rejang to. Oh. Rejang Sari ya to. Rejang Sari. Rejang Déwa. Rejang Déwa. Rejang Renteng. Oh. Dadong cang orin cang rejang. Kayak lansia, cing rejang. 85 umurné. Bener. Bang, punduh ke dulu 85, giané rejang. Oh, kayak cing rejang lantas. Lain, cang. Rejang apa to? Rejang Rengkén. Ulian sing dadi iban majalan Rejang Rengkén. Rejang Rengkén. Aduh, ini aturan. Walang kekek Wah, itu. Komen, komen cuman bebas tinggal mekebak sungkel. Kadén cang di lapang dolek, man. Hah? Di lapang dolek. Lapang dolek, gitu kan? Dolek. Aja beli kapah, mesti pok cang-cang kapah, pok beli. Padahal tuh beli gedé dia, gitu. Mau piak, ini nama miak tuh, Bang, beli. Men, tuh, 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 pet. Tuh covid. Oh, covid jak tuh ikron. Aduh. Cang gedé luas tau, Bang. Oh. Takoné cang di bandara. Men apa takoné? Tut mau vaksin. Ah. Ampun, Pak, kata cang. Oh, Bang Kuda, Bang Kuda mau vaksin. Bang Kuda suba mau vaksin, sing itu bener. Bang Limo, kata. Ijo alian ci vaksin ben dak dudu. Dua kali kan, Bo? Oh, dua kali, Bo. Ikron sih. Ikron sih. Ben dak dua vaksin rabies. Oh, kayak mau vaksin rabies, Bro, Ci? Ah, vaksin takon. Tak, tadi ci sing mau penang. Hah? Tadi ci sing mau penang. Bujang di bandara penang cak kada tuan. Yén bidané cicing mau vaksin ngangon ya suba penang mau pinget ya. Nah. Ngene mau bebas rabies. Penang cang di Peduli Lindungi. Hah? Bujang di Sape ya. Ya, apa? Di Sape. Tun. Oh, di HP, bungut sih. Aduh, jelema wis. Ané istri-istri. Ané jebos mangda wajrasana matimpuh jangér. Matimpuh. Né lanang-lanang swastikasana. Masila. Masila, panganutin swadarman iraga. Purusa kalawaning pradana. Luh kalawaning wanita. Né jani tawang beli. Hah? Santai asana. Waktu bersantai niki. Itu ada bé, wong ngalih kayu anggon cagak, anggon nyetip cicing ongkong. Artiné? Biang ayu melah negak, kong sing kati nyelekongkong. Oh. Aduh, dia karacen tuh, gitu. Sepan mata. Jangan salahkan mata memandang, Cut. Hah. Salahkanlah ya objek yang selalu merangsang. Oh, ajin sing masang ngukup. Oh. Tuh, ini ya. Ibu-ibu ini makejang. Oh, untuk nih kukuh. Mula sakanikang rat ya unang kita manut, manut padésa prihati rumaksa ya. Rumaksa ya. Perkembangan zaman ini harus mampu kita ikuti. Cang sing berisiko, sing né malinggih betel. Oh. Né malinggih beduur, cang berpikir. Nyah, beli cintu. Hah? Tuh. Oh, tuh gayung-gayung. Oh. Bé, nak kéngkén nika gayung-gayung, bu ungkap tut. Kipas angin sing bangké panitia begitu. Dadi benahan ungkap kangwang ké kéné. Nyanan takut cané malinggih duur keramik tuh justru takut. Rumah lo nonton bisa menék-menék nyam né. Oh, nyam menék. Nyam mumuk. Dingin. Nyam mumuk dadi né. Dadi né. Oh, tuh. Tuh, né mau baju gadang tuh, tuh. Kadian cak, ih, tumbén cak, dijegég je pilar gitu bener. Duweg ngalih tongos nyelelek tuh. Artiné duweg ngalih tongos nyelelek, duweg tuh. Tadi duweg nyelelek, duweg. Awakné suba gedé, alih pilar banyak gedé, banyak ilit uling kauh. Kan cenik kena. Oh. Mbok pilar gedean cenik. Oh, tuh, tuh. Terima kasih, Bu, Bu Gek. Bu Gek. Hah? Duduk tinggal. Iki. Ya, ini kan bara ketarang, Dik. Hai, gitu. Plek kali tangan. Mana? Coba bongkap, Bang. Bongkap. Oh, oke, nih, ini. Matan kan ledak, ya. Ci matan, ci mula dia mau rusak matan. Latihan jani daripada bendan suba malinggih, ben ledak, ben orang di dulang, gitu. Ay, agam, ci. Dan lagi malinggih, lagi tuh. Iya, malinggih di jum lagi, malinggih di rong telu, cika lagi. Jangan sing nyak di mangku dak, mangku kaya aja sing nyak. Lo ajin kayak malinggih, mangku kaya apa ci sing nyak. Oh. Sok kemudian ci malinggih, persiapkan diri matang-matang malu tuh. Orang cang ngomong. Tuh, tuh gesoneng. Cang ngomong mangku kaya. Uju-uju ci nagih dadi mangku, dadi sulinggih. Orang cang ngomong mangku kaya, cang sing nyak. Hah? Hah, iki kedan beli. Mangku kayang. Kayang désa. Sing. Kayang dalem. Bu, sing. Kayang puseh. Ora sing. Kayang dija? Kayang di mangku, eh. Ah. Kayang dadi mangku. Ah, jadi kayak gitu. Kewa-kewa, kewa-kewa, berarti mulu lah, jak mau peti deh. Oh. Apa nyekel jemak ci gaé? Persiapkan, pikirkan malu matang-matang. Benar. Pang sing disuba ci malinggih dadi ucapara. Harus ada tiga ing tawang beli apa? Sastra kelangon ci macem-macem, sastra kelangon ci ngawak-awak pang sing gitu. Sangkal bejani zaman Covid dah sastra berubah mah, ya. Bener. Pokoknya berubah coba nih. Ada nak kelayawan sekar. Oh. Kajang di utama pidan apa? Kajang kawit. Kajang kawit, ya. Oh. Suud itu biar bertambah. Oh, bener. Kajang banjar. Di sastra niki tepuk situ. Ping duun kajang kawit isi banjar ngajang nyen apa kesema, eh. Kajang banjar, belum. Masa Covid biar bertambah kajang, eh. Mawin dini suba pelajin iba, eh, Tut. Oh. Yén ci idup mati sedeng pelajin. Pang sing bin mani ci di subané mati, kualahan bangkén ci. Oh, angkal mara lek tu bukan. Jadi Covid bin pertama kajang sik, kajang ni. Kajang apa, bin? Kajang ambulan. Kajang ambulan. Nah, aluh-aluh dah ribet-ribet. Oh, bener. Nyatuang agama, kajang dah berarti ada kisih dah. Kisih dah. Makanya nak SK kajang ni. Betén kajang ni, kisih dah jah ni, ni betén ni, gitu artin kajang. Oh, sastra ini ada di gajah itu, apa artinya gitu? Itu artinya. Tiga jiwan melajah tuh. Mana ada gajah apa? Ya. Gajah apa kisir mah bener. Ning gajah gajahnya. Ning gajah gajahnya. Pasti sentana. Bener. Mara pungkat nyén ngisir boleh malu sentana, ngisir tangkal ajum apresiasi, berilah apresiasi né nyak ngisir dan né betiané. Tiang ya tuang agama, halo, halo, halo. Sastra kéné, sastra kéto, guyang-guyang nah. Bocén lah, lah, udah ada cinta ké pidan sing bakat-bakat, ya, ya, barang bertiga. Aduh. Udah, udah, anak ci, nas ci telah tuh tadi itu. Pindah ci magaé tuh, pindah. Ijo. Dinas kebersihan. Kemudian atau bersih tuh. Hah? Kepala kelasnya. Kayak dia, sambal udah ribet, nah, itu cang urukné di pesraman. Pesraman. Nu ditu jani pengiring mai ko. Jani ngiring lantas. Ke dirah. Kingkin lantas. Tut. Jang sastra tu ditu. Oh. Wak mayo-mayo né mai. Oh, né mesti kepineh ben beli. Ida Pranda nabé. Oh. Kanti ngucus oka Ida Mpu Bakula. Nyero teng raga lantas. Ngelukar gelung. Ngelukar gelung kanti tu. Yén beli cang di para selawan jadi Ida aja tunas kéngkén. Mesti raga kuping liwat tanduk. Oh, bener tu. Awak dadi parekan. Ya. Kéngkén suud darmané dadi parekan. Nah. Nah, setata parek linggih gitu. Aduh. Larang ngalih cuma. Dawuh kalih sampun ahias. Mijil sira Sri Narapati. Ratu, Ratu sesuunan titiang Brahmana Walaka, Ratu mangkin. Lédang, lédang medal santukan. Ida Sang Hyang Baskara Dipati sampun nunggah ring acala. Ngarangsak gunang raja busana. Aja mijil sira Mpu Bang. Nak mula paraga yan utama, Cut. Wet ning raja wibawa mas manik penuh makin dayutan ring bakutan. Yén suba Ida ngrangsuk busana kaprabonan. Kéngkén, Cut. Adi. Inggih, warang do. Yén sing winaya né ada. Nah. Sinah nida kejaman. Oh, sastra. Naya sandi niki. Nah. Sastra muang linyokin. Oh, musuh menang linyokin. Nah. Apang sida napi boleh kejaman. Inggih. Makin napi? Lan pada masih tinggal. Nggih. Bapa kangonen cai rasa. Rasa wet punika. Nah, itu punya. Nggih, ya punika nggih. Oh, nggih. Punika kayu punika. Nuwun nyuwun kautaman Aji Tenung aran ngrasaken di tanah lagi. Aduh, nggih. Jeg bangun Aji Tenung itu. Waduh. Panas. Panas bukan apa panas. Tapi nika, niki Islam niki. Ané mawa panas. Ni ngaranang napi nika? Sawiréh sempurna ke lampu. Lagi benjol, lagi benjol, lagi. Rasa ané takon nang cai. Nggih. Tuh, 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 luasa, luasa. Itu gedong itu. Gedong, gedong. Kudung. Yén sing ada barang ané mautama. Inggih. Sinah sing makleteg rasan bangkung. Oh, nika di ngawé kan. Cara magnet. Hah? Yén ada besi pasti sedot. Waduh. Tuh, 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 iwasang di bebaturan nih. Nih. Nggih. Ada né nyaga nyodok. Tawang ci nyén to. To madan Kalika. Kalika Kalika nika. To ané nyaga barang utama nika. Ané bakal sida ngepet patih ya ning warung. Nah. Yén jani ngaraga néwék mamatah, jani bapa temu. Manjing dong. Sinah bakal betangga. Nah, betangga sampun. Ayun duwé punapi? Sakéwala lemiwah. Nggih. Karamuan ciri bapa piparian muti rupa ngalata di kanan Brahma Geni. Nah, jani bapa kan ngelarang Brahma Geni. Brahma Geni punapi? Wajib pemiwa Brahma Geni. Nah. Cocok, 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 cocok. Ngoyong malu, ngoyong malu, kéngkén. Ngoyong. Mangké, mangké, dumun. Nénék malu kéngkén. Ida sampun puraga yang suci. Sampun dasaré apa gala madué jati. Dados malih makaryané tan becik. Beli. Sastra ngraos né madan maling maguna. Maling maguna. Ha, jani yén macelep kumahan kambing ké sing dadi kambing, macelep kumah macan dadi kambing, amah ké macan. Dadi macan, kan. Nika dasaré. Apa ya itu mawitannya? Nah, bisa lima kawin nah. Sang Pandita, Sang Muniwara, Sang Adu Jati. Inggih. Anglaraka dadi di kandang puyu. Mangda kadasaran antuk pangiwa. Oh, paran ngerian pahoman dasarnya. Nah, to gedé. Pahoman ngaran Brahma. Nggih. Brahma ngaran api, api ngaran agni. Agni, nggih, betul. Apa ngriwus kandesan? Sangkaning pangurip Sang Hyang Pasupati. Nggih. Wana sarwa buta mariking paraja. Nah, uling di pahoman to bakal lekad sahananing tumbuh, sakalin pujan to. Cok, ayo to kita memang. Nggih. Pang sing ingat lah, lah. Inggih, nggih. Siagang aliang ragang cai komod. Nggih. Bantu sing kanti tetangga. Silih pun raga kita. Benar. Nggih, betul. Ya, ya, Pak. Apa bakal nguncarah? Mengkap, beli mengkap. Brahma Geni kinuka paning buana. Ayo, anadi Kalika Maya. Ida bakal nyati rupa matembangan Kalika Maya. Sarwa putra masih dewa, dewa mangni. Wastalingaya namah. Meseh, Pujo, meseh. Badé, Pujo, jani. Iya, Cak, tuh. Ya, betulan, gitu sih. Nah, ini jani gelah suba nyuci rupa. Iya, sampun ngentos niki. Nah, iya. Duh. Anjir nih. Dadi anak Madura, anak Madura. Muslim. Adi Muslim. Bugis. Bujuh Gigis. Ya. Ampun nyablok, eh. Nyablok. Apa bahasa halus nyablok, eh? Ayo mangan, mangan ngong. Ya. Iya. Ini kok udah penjagaan. Mau kemarin makin penjagaannya. Sané numit gedonge, atah pisan ki. Ampun, atah pisan. Wah, ini barang. Nih, nih. Apa? Yang mana tuh? Nah, siap lu, siap lu, wah, lu, nah, alon, alon. Becik, becik, ngerti, yang mit. Oh, tapi, kira, antuk jaga ini begitu apa niki? Tak wénten penjagaan ini. Ayo, ayo, sang saya. Lho, di sang saya. Kamu ya, Bapak, saya ngelarang katanya tanah ngaji sesirep. Nah, ngaji sesirep, setelah ini penjagaan pun baru. Ulasan penjagaan. Iya. Nggih, nggih. Ayo, kali tuh. Nyeblak pulas yo. Buah-buah dia langsung batu. Ampun, ampun. Udah, tekon, ampun, ampun. Begalang lima tadi pun gelok-gelok. Mirip gelis berani. Gelis udah rinjang. Masuk, masuk. Nah, nika pemilikipun nika. Nah, kalau kemaya dalam sampun. Inggih, nika mangkin. Terus, terus, terus. Né wantah kesalahan kula ten. Inggih, kapan kan ya. Bu, begini, nah, iya, ini Mariang itu. Nggih, Bang, nggih. Hah? Icén madan buda kecapi cemeng, icén madan buda kecapi putih. Oh. Dija jalan kecapi putih, dija jalan kecapi. Oh, yang pada ngelah tongos. Yo, ngelah tongos. Ampun, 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 ampun. Ada temuan api. Udah tidak mau manuk. Sampai tengah nika dija. Ada kan ijo. Ijo yang takena. Suba bakal bang apa? Napi ini kan pusaka? Apa? Sami cén pusaka ini Bandung. Yén cara rasane. Inggih. Ané jén kalah kai. Kulitné apa isinné? Saja. Yén kacang kulitné apa? Isinné bajang itu. Isinné apa? Kok boleh niki? Kadang pejalan pang sing ketangah. Oh, yén ngabon. Yén sekala dadi ngaba barang. Nggih. Cingah liu anaké lawang. Oh. Yén suba isin né kaput, Betul. Tuh kabar. Nah. Oh, mangkin sampun. Kénten Ida, kénten Ida. Cara beli sangsaya. Warganing wilayah Jero Barada. Inggih. Sida maning pustaka pengalang. Napi nika? Canting Mas. Oh. Kegelaran i Walu Nada ada di madan. Canting Mas. Canting Mas. Apan marekin praja, wana lebur rangga maurip. Oh, ada né lagi, ada pengurip né. Wana utpeti, ana stiti, ana paralinan. Nah, ada lekad, ada idup, ada mati né. Mangkin sampun kapolihang ngeseng kalawan idup puniki. Sampun sida manjing ané wak sariran daya. Suba sing ja bareng lajeng suba mabesik kan ini suba apa gitu. Wih. Tuaneng wisia. Nggih. Sahananeng desti telu. Nah. Wantaran jani. Nah. Né mula tetujoné nyerot teng ogoé, malarapan ben baula duta. Kekudon lah. Oh. Biaya bisa jadi belukar gendong. Belukar. Makana juga sida nglebur. Nggih. Pangrestian sira Sri Walu Nata. Nah, jadi Walu Nata. Ini pantu. Inggih, betul. Pang sing ketangga cai ngatur wayah, mana dini? Inggih, titiang. Bapa buin bakal mawali ka pasraman. Bakal lemah tulis pakai malih. Benar. Inggih, sapunika. Pelah-pelah cai ngatur wayah. Pang sing ketangga, sing ketangga. Inggih. Inggih, dene mangkana sedina mangkin. Sing, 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 inggih, terus. Oh, iya.